Qala Syaqiq rahimahullah, husnul amal fi salasati asya. Baiknya amal itu pada tiga perbuatan, pada tiga sesuatu. Allah itu baik, Allah kada menerima kecuali yang baik. Allah itu kada menerima amal kecuali amal nang baik. Amal nang baik itu macam apa? Awwaluha ayyaral amala minallahi ta'ala linafyil ujub. Yang pertama yang perlu bagi orang nang baamal itu bahwa dia melihat bahwa amal itu adalah dari Allah. Aku ni kawa sembahyang, aku ni kawa puasa, aku ni kawa naik haji, aku ni kawa bersedekah, itu adalah anugerah dari Allah. Bukan karena kepintaranku, bukan karena kekuatanku, bukan karena kehebatanku. Tapi aku kawa melakukan ibadah-ibadah ini adalah anugerah Allah, taufik Allah. Itu nang perlu supaya jangan ujub kita. Nah, yang kedua, ayyurida bihi ridallah likasril hawa, bahwa dia beramal itu menghendaki keridaan Allah, bukan untuk kesenangan diri sendiri. Nah, baamal, baibadah, itu nang kita cari itu adalah kesenangan Tuhan. Bukan ibadah nang pas lawan kehendak nafsu. Ini ada ibadah tu nang pas lawan kehendak nafsu. Nah, itu bukan itu nang kita cari. Kita cari tu ibadah nang pas dengan keridaan Allah. Kaya orang sembahyang rajin di masjid-masjid tuh. Pembelakangan katuju duduk besandar nyaman di tawing tuh. Itu baibadah mencari kesenangan nafsu. Kalau kesenangan Allah di saf pertama. Di saf pertama itu Allah senang di situ kita baibadah. Ini kada, pembelakangan di muhara lawang supaya angin nyaman. Nah, ini orang baibadah untuk kesenangan nafsunya. Padahal musti ibadah itu nang kita kehendaki adalah keridaan Allah. Usahakan bahwa Allah nang disenangkan, bukan nafsu kita, bukan hawa kita. Ini sudah lumrah. Ibadah tu kalau pas nang lawan nafsu, katuju aja manggawi kita. Tapi kalau ibadah nang kada cucuk lawan nafsu, nah ini berat. Padahal ibadah itu kita kehendaki adalah keridaan Allah, bukan keridaan nafsu kita. As-salis, yang ketiga, ayyabtaghiyas sawab minallah, bahwa dia mencari pahala itu dari Allah. Linafyir riya, untuk menolak riya. Kita baibadah, mencari balasan tu lawan Allah, supaya jangan riya. Bila mencari balasan lawan makhluk, nah tu riya ngarannya. Bila riya, ibadah kada diterima dan kita bakal disiksa. Kita minta kepada Allah bahwa dengan ibadah ini, kita ibadah ni melakukannya karena Allah, dan kita minta supaya kita jadi orang yang mulia. Nah, ayu ha. Tapi nang diminta asal Allah. Kita baibadah, membaca Quran karena Allah, dan mudah-mudahan Allah buka pintu rezeki seluas-luasnya, boleh aja, karena kita minta kepada Allah. Nah, kita baibadah kepada Allah, baibadah kepada Allah sambil mengharap agar makhluk-makhluknya mencintai aku, ayo kada apa-apa. Asal nang diminta kepada Allah. Nah, kalau kita baibadah untuk cari perhatian kepada makhluk, nah ini Allah nang marah. Nah, ini Allah nang marah. Kita baibadah supaya inya hormat kena lawan aku. Nah, kita baibadah supaya kena inya memperhatiakan lawan aku. Makhluk nih. Nah, ini nang dimaksud nang kada boleh itu. Bahwa ibadah kita ini, tapi tujuannya adalah kepada makhluk Allah. Nah, bila ibadah yang demikian itu ada pada kita, maka ibadah itu macam orang mati. Arti orang mati apa? Dipatak, dikubur, kada bisa dimanfaatkan apa-apa. Nah, ibadah yang ikhlas itu adalah ibadah laksana jasad yang punya roh. Jasad yang punya roh adalah jasad yang bergerak, yang bermanfaat. Nah, ibadah yang punya roh ikhlas adalah ibadah yang bisa kita ambil manfaat baik di dunia dan di akhirat.